to ne vemo. A ve koji se našto je šiptaj se. Vodom to kažem svima, volim to stvarno ime, i divim se samo njima. Kad reću i zaveše, ne može da prestane, nego stoji naša ljubav, prema crno-beloj boji. Koji se nosio? Ministar? A koji gdje Koji? Bankino kure. Доброволите на последниот четвртфинал натпревар помеѓу екипите на Power Construction со зелена боја и Хоризонт Фолкс од Самобор. Aleks, ajme put nema plaću da bi interesno. Ave, dorapuje baba mu ne mogu da ove na ovoj. Прв Power Construction. Labav karakter. Glaven nasmijat. Sreće. Evo.
Horizont Vox povedio vas 1:0. Driblajte me! Čekaj, izgubite, driblajte! Daj mi je ovo smidu zabrat. Julija, kontrave! Igrači nokti da osjećaju drugu. Nokti da Bravo, man! Ja! Jedno dve rakije gore pa da doje. Ljube ovdje, to bude nejaki. Ivko! Samo ti je najveća. Ja imam da stojam napred i da stigam tu pol. Radi mi, gdje doješ? Znači, ajde me. Tu je baš. Dojdi, ja sam. Bravo! Bravo!
Ładny wygląd. Djeca, delite samo, ulaz. Samo delite. Nije za protivazno, daj. Ale promašija lopta. Ne može Šut! Nije mi igrao smisla da vrati... Nije mi igrao Ja!
Izuzetno je Daj 2 minutine! Ale studija nema mave! ne gleda tu ga samo. Ti ne gledaš me. Faul, Horizont Fox. Horizont Fox, time out. Ладно, ладно. Ajde, komanda da prijava. Da. Svega došli i je ladno ova primjene koja pravi. Utreke kaži. Dimko, hajde me! Šerka vrati. Ej, hvatite me, u ispuštom, ej! Samo izbaci! Nagrejamo. Spusti topka dole, po zemlja! Po zemlja! Ajde me, Dimko! Mali!
Samo dole! Samo dole! Pazi, Lenja! Gritaj! Izbaci! Pazi! Gritaj! Deli! Brave! Ale delegacja powoli! Evo! Torfall Bullard Construction. Ajde, Dipko! Потека последната минута од првото полувреме. Deli, Daga! Deli! Trojka, imaš trojka! Gritaj! Samo delite! Ajde, pičo! Ima gol. Interesno. Deli! Kakav darak.
Kraj na prvog polovremena, Power Construction Horizont Fox 0-1. Приятно, не може легко. Ajde, Dimče! Dimko! Ajde! Mi smo za tebe, Dime! Ajde! Ne te prodavamo nikako! Samo delate, nemojte da delate! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ej, faul! Stefanja me! Sudija me, čuara ulice, oči da nam je! Sudija, čuarove me, kudengina i dostane! Zatijemo i popama i mampama! Julio Paul Horizont Fox. Bravo, Timko! Pazi, Lelja! Ritaj! Pazi, do tebe. Odmah go daš, ideš gore. Te gledamo što driblate, pičku. Što driblate? Pa nek smo
bez. A, pura. Vrtice, primi topku, ne okrećaj guzicu samo. Ajde. Šut! A igrao? Pa, Geri! Ave, biznis работи, бе. Kudija, što je? Hitler? Ritaj! Ajde ti ga Ditko! Dajmo mu da bre... Vidite vi, od tebe pravi Antolija. Čo? Ne si kriv, brat, sad ne igra. Ne može ga opraviti. Jo, ne se smej. Bravo. Ne se smej, nemoj da mi se smeješ. Pred 2-3 godine za mene igraše, ne se smej. Čisto! Javim se, Južna. Palovski! Načalniče! Ave, koliko mi je povolju?
faul Horizont Fox. Pomjeri se tam! Gledaj sudija koliko mali čekure pravi. Učinil se ko žena na čiklebe. Da se donese meso gospodin za Viki. Juve, ako tako da donese meso od Viki. Pazi! Deli go odmah, be! Deli go da ti jebuš nogu! Daj go odmah, be! Utjepaj ga, be, skrot! Bravo, time, majstore! Da, čiste ima, samo za dve. Sebi si para u Libisu kafanu. Prvi faul, Vujer poznači. Ove, ja dio Saša. Treći faul Horizont Fox. Ajde, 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 samo deli, deli, samo deli. Deli me, dete, deli na tim. Ili si Dimkove, čovje. Hajde, Dimkove. Dime, vidi, Dime, vidi. Dimko da vleze! Dimko da vleze! Ajde, Fox! Idi, faul! Spritaj! Četvrti faul Horizont Fox. Šut! Abe, šut! Ritaj, mame moju! Ne vodite vi, beđe! Ne vodite vi, beđe! Bravo, Dime! Bravo, Dimče, ajde, Dime! Ajde, Dimko! Bravo, majstore! Time out Horizont Fox. Dimko!
pazi da ne ti to ide, ej! Je povrćam. Dimko! Ajde! Većina Dimkova ne faul sudi. Daj pa, Sudija, daj penal da ne postigli dam 100 evra. Ne presite. Iskare ga! Penal! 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 Igrek! Hvala Bogu. Marš! Sudija, marš! Konac. Neto, evo ga. Koliko je videk je za vunama. Levako! Aj, pico! Nogu da ti je! Dole! Ne mogu se teret svog ogutka! Žute čarape ko Kalim Kamen da si ima. Doktore! Čarape kola marker Sudija! Koleka, doktore! Koleka! Ahora. Koji vlezi mali? Mali, da. Koji vlezi mali? Koji vlezi? Samo prva djeca ne drible. Filipco, ajde, Filipco! Filipe ne dobe. Što mu stala ona? Ajde! Evo! Pa mnogo više vedeli. Popustite ime, Ajde da penali, ajde. Da pate. Što kraje su? Ne menjajte golman, on lega. Meni na boji, meni se na pace. Režu lega. Ostalo da su... Isto su pametno dobar, ja sam... Ovdje za Jakovski. Idemo vesela izgledate. Au. Ime! Udri mu čamar, me. Sudija za Dimko, najdobar igrač ti njega štitiš me. Isto ko Maradona ti je. Dimka je štiten,
Dobar igrač. Sudija! Ajde, sudija ovaj, sudija! On je poludel drugi od sudija. A mape! Ko je? Samo ti igraš po Juve. Policiju me prijavi. Reći ko je najveća galavi, to je oni me znaju. Ajde, pa hvalite, dobri vea! Dajme sa sebe penalove da moju. Ajde, pa hvalite, dobri vea! Ovo je vam vratio u kraj. Udalimo, знаете ли. Jedino. To je dva odgovor. Sa onih poli razne bio. Tako je. Znaje na prvu da igraju. Bravo, bravo time, bravo. Gle, gle. Guraj! Guraj! Daj me da Timko da razigra me. Šta pravite unutra? Pravite se igrači u pičku me da kurneve. Faul! Sudija! Sudija me faule! Nova bija za protiv vas. Ajmo, sudija! A ne koji jebe sudije, Dimko? Tamo od Bulovića. I sudija sam protiv vas i svi. Nemoj da se borite vi. Prejedova baklave, kurvi. Prodim se od vezat kecera.
Prvuški, daj kegijamo dole, brat. Nisi kara, ej! Alo! Ko pije še na parku. Ajde, Drube, ajde! Avečka, Drube! Te putka sudiju! Timkova na sudište, najdobar igrač na turnir. Putka te sudiju! Ajde! Ajde! Daj mu ne da ti je! Daj mu ne mame u jebu! Pa i ovaj sa žute čarape. Žute čarape, od kalinkama ti skoči. A vi igraj! Ujdeš sudija! Alo, sudija! Se kara ne gledaš kad ne pisme. Eli! Samo! Ajde, 4 minuti, alo! Niko! 4 plus! Zastani me, zastani! Ivanovski! Ove kažem 4 plus, be! Idemo! Ajde, bolje ga ovo sad čorapite, ne! Ajde! Se 3:1. Skima je ovaj na tijan čedo. Više navija se nisam na ovo. Skima go mase na ovo. Spineri! Ale skok, spineri! Ove, platite skok, ej! Dajde sudija! Ave, bali, ovo se šuti čorove. Dribaj me, koči! Peti faul za ekipa do Horizont Fox, generalna faul, šupe 10 metri za drugата ekipa. Ivanovski! Вие ги избацувате! Ивановски! Джемо! Ула! Devetka za kurnete bila, da znaš. Ajde, ovaj što šuti čarape! Za kurnete bila. Driblaš, pa skok odeš, on te ugrao. Ti, gle. Šupe! Bravo.
Carapa, Breker. Penal! Sudija, penale! Penal! Za 100 evra! Ej! Great foul, Bullock construction. Сега последния за минута от второ odmah treba. Driblaj, Marko, driblaj. Ima vreme. Za vas je produžio. Ima vreme! Zaboravio sam lop! Četvrti foul, Bullock construction. Plaćete, pa! Do finale, dobro je! Soček kao penal im svirna na horizontu, Bullock construction, Horizont Fox, 1:3. За това Horizont Fox е последният полуфиналист. Се видим във вторник в 20 часа на полуфиналните натовари. Вторник ќе гледам, бра. Вторник ќе дојдеме да гледам. Па, брат, ако не играме футбол... Димко! Не може и двете.